DPRD Banjarmasin bersama tim anggaran pemerintah daerah Banjarmasin bersama beberapa dinas masih fokus membahas rancangan anggaran pendapatan wan belanja daerah tahun 2025. Pembahasan yang dilakukan kada hanya dalam segi pendapatan, namun program kerja nang akan menggunakan anggaran daerah. DPRD Banjarmasin bersama tim anggaran pemerintah Kota Banjarmasin bersama beberapa dinas masih fokus membahas rancangan anggaran pendapatan wan belanja daerah tahun 2025. Pembahasan yang dilakukan kada hanya dalam segi pendapatan, namun program kerja nang akan menggunakan anggaran daerah. Ketua DPRD Banjarmasin Rikfal Fahrudi wahini ditakuni Prima TV usai rapat anggaran bersama Camat se-Banjarmasin jelang tengah hari Kamis 21 November 2024 memadahakan, dalam rapat ini pihaknya mencoba untuk bisa mengefisiensikan pendapatan wan belanja daerah supaya kada terlalu banyak defisit nang bisa mempengaruhi pembangunan daerah. Terkait adanya permintaan penambahan anggaran dari kecamatan, menurut politisi Partai Golkar ini akan dilihat terlebih dahulu segi prioritasnya serta seiring dengan kualitas pelayanan di kantor kecamatan. Harus ditambahkan, tapi juga kalau misalnya ada penambahan itu juga harus seiring dengan kualitas pelayanan di masing-masing kecamatan. Dalam hal ini kan yang pelaksanaan kecamatan untuk pelayanan itu adalah kantor kelurahan itu sendiri. Tadi yang Pak Pian lihat, Pak, sejauh ini untuk kecamatan sesuai saja apa anggaran yang mereka sampaikan untuk tahun ke depan ini? Ada anggaran yang memang tahun kemarin itu dikena refocusing, ya kan? Dan kemudian akan dianggarkan kembali di tahun ini. Jadi ada yang sesuai dan ada yang tidak juga. Nah, kalau yang tidak sesuai itu kan dalam arti misalnya ada penambahan-penambahan yang tidak sesuai dengan kemarin kita waktu rapat, apa, yang tidak semestinya harus dilakukan, ya tidak harus dilakukan. Camat Banjarmasin Barat, Ibnu Sabil, menyatakan di tahun 2024 anggaran untuk Kecamatan Banjarmasin Barat sebesar 22 miliar rupiah, sedangkan di tahun 2025 hanya 18 miliar rupiah. Artinya terjadi penurunan sebesar 4 miliar rupiah. Sistem keuangan diserahkan pada instansi nang berwenang. Pihak kecamatan hanya sebagai pengguna anggaran SKPD di lapangan nang menerima anggaran tersebut. Nah, setelah kami hitung untuk Banjarmasin Barat dengan RT, RW, LPMK sebagainya berjumlah 390 orang atau terbanyak nomor 2 setelah Banjarmasin Selatan, termasuk juga untuk uang operasional rutin kelurahan, kecamatan, maka setelah kami hitung itu tersisa, hanya bisa belanja modal tersisa 1.900.000. Nah, ini kami harapan besar, tadi sudah kami sampaikan ke Pak Dewan tentang kegiatan dan sebagainya. Harapan besar kami ada penambahan khususnya di Banjarmasin Barat, apalagi khususnya kegiatan-kegiatan yang bersifat urgen yang sudah direncanakan kemarin yang terkena refocusing, dan juga beberapa rapat muskel untuk DTKS dan operasional-operasional atau penambahan sarana prasarana untuk pelayanan prima di kecamatan maupun di kelurahan di Banjarmasin Barat khususnya. Diusulkan berapa, Pak Dewan, yang disampaikan? Kami usulkan di Dewan itu kurang lebih 6 miliar. Jadi kami harapkan total Banjarmasin Barat itu sekitar ya 24 miliaran lah. Dan ini mungkin tidak apa, hampir berimbang saja dengan kecamatan-kecamatan. Ibnu Sabil berharap adanya penambahan anggaran khususnya di Kecamatan Banjarmasin Barat karena ada beberapa kegiatan nang sangat urgen kada bisa terlaksana lantaran terkena refocusing.